Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir videomuza size birlikte beraber videomuza çekeceğim arkadaşlar. Artık bir süre ara verdik. Şimdi ama görüşemiyoruz. Artık yasaklandığı için onun için konuşmayacağım. Artık bir süre kafa dinleyeceğiz. Öyle diyelim dedim. Bugün size ne için çıkıyorum? Ee, Bunun ilginden bahsedeceğim arkadaşlar. Neden bunun içi? Çünkü biz annemle gittik. Dışarı çıktık. Osman Gazetesi'ne şey dediler. Ve bunun için ameliyat konusunu anlattı. Başka yere gittik. Kongres'e gittik. Onu ameliyat diyormuş. Onu da gittik. TKG'ye gittik. Yine ameliyat diyormuş. Ondan sonra bayağı bir konuşturduk. Bayağı bir uzun oldu. Yani bu süreçte dolayısıyla tabii ki hassas olduğunu çok iyi biliyorum. Anne en büyük korku ameliyat. Belki ilişkilir mi ilişmez mi? Bence ilişkilemez diyor. Annem çok korkuyor. Onun için de çok iyi anlıyorum. Onun için de ve bu arkadaşlar. Bu aparat yani ne aparatı? Hollama aparatı. Şu delik olan bunun için hemen kutu açıyorum. Ne? Şu gördüğünüz bir aparatı. Şu da bunu takıyorsun. Çok iyi geliyor. Yani şey bu aparatı bununla takıyorsun. İyi geliyor. Baksana boyum şu an estetik. Estetik gitti. Artık güzel. Bak büyüdü. Tınk. Onun için de çok iyi uyudun mu? Tabii ki çok iyi uyudum. Hiç horlamadım. Gayet başarılı. Bu horlama aparatı başlık anlayacağınız Airmate horlama aparatı başlık yazacağım. Hem çok iyi geliyor. Yana açıyor. Bayağı bir büyüme başladı bak. Büyüme başladı bak. Yana baktığı zaman şey yapayım. Şöyle baktığı zaman şurada büyüme oldu. Yukarı çıktı. Aşağı değil de şurada yukarı çıkıyor. Onun için de şekilleniyor. Gittikçe şöyle oluyor. Bu aparatı şöyle soktuğu zaman yana açıyorsun. Tık diye yukarı kalkıyor. Çok iyi uyudum. Çok iyi rahatladım. Horladım mı? Hayır, horlamadım. Gerçekten çok iyi, başarılı. Bence ne kadar aldık diyorsanız tamına 50 TL arkadaşlar. Bu aparatta 50 TL fiyatı başlıyor. Onun için de bence gidin ve bu aparatı alın ve bunun içine takın. Yani çok iyi faydalı olacaktır. Çok iyi rahatlayacak. Eğer horlama varsa gidin ve alın ve takın ve çok iyi rahatlayacak. Çok iyi. Söylüyorum. Benim bulum açıldı mı? Tabii ki çok iyi açıldı. Kaç defa denedim? Tamam 10 kez denedim. Onun için de çok iyi rahatladım. Bak. Bu tamamen açılıyor. Yani açıldı. İyi geldi. Bu var ya şu aparatı
çok iyi konuşulur diye düşünüyorum. Bence Anıl ve Kotu eriye başlıyor. Elif fiyatı başlıyor eriye. Burada 001'den bence alın. Deneyin. Çok ifade olacaktır diye düşünüyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoyu haberdar açmak istiyorsa eğer lütfen kanalımıza abone olmanız lazım. Tabii ki Sevinç'in kanalına abone denemiyorum. Onun için de Emre Engin ailesi TV'de orada abone olabilirsiniz. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Önce açıklarını söyleyeyim. Selimcan iyi vakit edin. Selimcan ailesi TV'mize kanalımıza abone olabilirsiniz. Ben de kanalımda söylemek istiyorum. İyi vakit edin. Atalar ailesi TV'mize kanalımıza abone olabilirsiniz. Size istiyorum. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşürüz.